Kardom, pini arni kangsam apor dak talk show on Sixth Schedule and Autonomous State la itum part 179 mate 179 an apart itum letanglo. Lasi pini labangso talk show along dak ilitum along pini dak nangpha kachopha pon do, dak itum along APHLC asong japo atum do. Dak aphrangsi neli pachini lahelo apu kecheng pen lo, la alangli ke Angtong Ingti, alangli ke APHLC along lamjai sarpo spokesman. Kardom. Alangphan kero pilo, pini dak talk show along vangpon, lapen ke non adunthu abang ke lahelo, alangli J I Kathar, alangli ke APHLC along amaiphu mate president. Kardom, kardom. Lapen neli men ke Sarkiri Rongphar, neli APHLC along a general secretary. Lasi apor panhok hepin men ilitum la chingki chethan abang itum damphilo nang. Dak ilitum peningve topics along penang an itum kechethan point do, hini kethom a-topic do ladak. Lasi aphrangsi kechethan amne topic lahelo ho. Je malom national party itum, dei, itum social media along punon, athe non social media ingtangrak apotsi social media pen chenglo. Arong arong lasonsi national party atum lasonsi campaign dambomlo election aphan, lason campaign along penang an rong aso aphan kethan pon itum thekponlong. Mate alanglitum kaningje pon alanglitum arju ponlong je. Sixth Schedule aphan ke isi ke valueless ason pinchongdet. Mate isi amuilo avedet asonsi pinchongdetlo. Lasi Sixth Schedule ke bihek apotsi ilitum autonomous state si hang nangji. Lapen ke Sixth Schedule ale ave, lapen ke Sixth Schedule ke chodordetlo, pu lason mane lahai alamsi ningje ra non. Lasonsi arong arong, elong along ni pu kali, mate malom national party non penang an aso alam kaningje thekponlong. Lapen ke penang an national party a-leader non tame lasonsi thanbom. Non rong rup ajo la rong aso atum aphan dei. Lasi labangso alam aputhak, neli aphrangsi itum a-spokesman, dak lamjai sarpo aphansi arjupo, Sixth Schedule lapen autonomous state aputhak, la ilitum talk show along than-olo tema, ta ako la than peklar thu muchot tha. Labangso alam aputhak nangli pilo pu pon ini. Lasi jasemet pet la non malom umphlup alam lo he. Umphlup lo kalang. Umphlup abang ke non national party atum det pu kali. Non ASDC asong pen. Lahai ke ilitum non kachethan an ke kasorsa pu alam kalilo he. Kasorsa kalilo. The chethan paklar dak nangji mati ya. Lasi ASDC atum ta laso alam abang ponbomlo. Anke alam abang lapu ho. Hala asong along keja atum, asong ja atum jongsi rong alom lason alam ponlo pulo tangte, hala rong aso atum abang ke ahok tindun kokpo, hala kalili alang, ahok he alam abangsi tindun kokpo. Kalang. Lasi Sixth Schedule bi-ong pu alam ta non het jong Langlokso amei along ta akehai Roton Ingti pen ta ningje ponlo ke. Lasi a Sixth Schedule bi-ong si non abang ke autonomous state si hangthurongpo. Hangthurongpo. Lalo, lalo. Sixth Schedule kachari pen abang ke non abang ke keron kebak pachetang un-elo pusi ningje mati. Kalang, kalang. Lasi keron kebak abang ke aphi lang. Lasi ilitum pupu. Ilitum methang alongri kacheraikom abangsi paphrang nangji. Amonit le avedetlo te a-development kopi aphansi komat aphanlo lake ante. Akhei si avedetlo pulo tangte la development si ephan ke nangrore pinlo lake. Rorelo. Lasi kipudamji pu abang ke non hala national political party lapen kaprek kaprek non dak Karbi Anglong kachari tang atum aphan neli pudam pu abang ke lahelo. Sixth Schedule bi-ong pu kipu atum aphan. Bi-ong pu abang ningjedetlo sita klem abang ke klemkle pin lang ta. Klemkle. Non bisar alam ilitum Sixth Schedule along ingdeng hini. Ingdeng hini along aron ketok dak ilitum kaike chethan ver alam lo ta chethan thira jokje. Jokje. Hala ingdeng hini along amatsi council along komat atumsi chari nangji ma, komat atumsi vote jok nangji ma, thurlong nangji ma puke ingdeng hini alongsi do. Kalang. Anke la ingdeng hini pensi amatsi kroikre pin lang pulo tangte aphi abang ke lake helopiklo. Helopiklo. Le Sixth Schedule abang ke ingpurpe pin lang. Dak Karbi Anglong abang ke. Anke laphansi bipik pubom lang. Hala keron kebak pachetang un-elo pu along abang ke neli puji pu abang ke un-elo. Kosonsi chetang unpo athema ilitum pen anparta ha bang ong mulai. Bang ong mulai. Lalo. Jo. Inglong aso atum bang pho dolo pulo tangte ha kechehong pen kevang atum si bang kep bak doi. Bang kep. Ante hala bang pho atum aphan keron nangji adim ke hala bang aphan bang kep aphan ta kopi dam thu nangkoklo. Lalo. Nalo chetangpo ante lake. Mane hala e-an vansi thak pon thulap man. Kalang, e-an vansi ko thak thu nangla. Lalo. Jo. Lapusonsi ilitum council along kachari tang atum abang ke lasonsi matha chot. Ante chinine council kopi la Sixth Schedule kopi aphan ma. Lapen hala Sixth Schedule abang ke bi-ongsi autonomous state kehang arong lo pu ta kaningje along ko lam bo hipi do thulang. Labang ke a Sixth Schedule le ave pulo tangte autonomous state konat lo bidampo ke ante. So lang. Halaso a 244A section along cheparai pu do mati di, ake hai Roton Ingti kaningje pon. Halaso session along cheparailo mene, neli chini pameme alanglitum mo de pethan nang labang ke. Halaso kacheparai pon a Autonomous State Article 244A ke lake Sixth Schedule ave pulotangte nohok ta seng dam adim ave lake. Uni. Keseng noi ta Karbi Anglong pen NC Hill, NC Hill aphan Sixth Schedule area pusi dok peme. Kalang, kalang. Jo lasi neli pu abang ke non ilitum talk show along pen abang ke rat aphan abang ke lam kethan kapaklar nangji abang ke ilitum arpu dokoklo. Dokok. Athema hala kalili kalanglang alam kethan atum ta dopik mati jo. Lasi ilitum abang ke lam klar pidun bom nangpo, lasi rat atum abang ta hala lam kethan kapaklar ahut abang ke arju peme peme si, ahok alam kolo abang ba abang ke chini peme nangpo, pu abang si neli abang ke. Hardun pame nangpo, chini mane pame alam nangpo abang ke. Lalo. Lalo hala ni, putame, kalang, ni. Lalo putame. Mane, keron pachetang un-elo, mane dordelo, dordelo, abang le he. Kalang, laso alam lo. Ahok alam lo, la thuke. Kiputot alam kali hedi, non bisar alam. Roton Ingti akehai aphansi amen puthu nangkok, athema alangli si kaningje apot athema jo. Ai, bisar alam Roton Ingti an choi pulo. Lumhor hini a-an do, dei. Lumhor hini a-an do, aphule along. Amat, alanglidung inut akeche amonit ta avan chevan amat nangtodun lunlo, dei. Amat alangli ke lumhor hini vet ke abinong ke amethang ta ingkrang kre. Amat hala lumhor isi abang ke hala keche aphan pinangkok, nadi. Pinangkoklo amat neke an ingchir, ingkrang kre la, pi apotlo ma, pu pubomlo te lake, ingkrang krelo he. Ingkrang kre la keche aphansi pinangdet lake te. Kalang, kalang. Lapu jo lasi non, la kacheron thuke petang un-elo lason ke. Un-elo. Non bang i bisar alam inut akeche si hadak todun lunlo. Mo abatai nini thom phi an kecho hor bang ke ako anut kaprek akeche ako todun thu long ilang, ba ningkan isi aphi ke di. Kalang, kalang. Lasonsi kacheplanglo mati di. Pon, pon. La thuke lake kaita ingkrang un-elo lake. Ingkrang. Evan si kachepi nang-et le. Lake kangkrangji ke le chothu longledet khangjang di. Avan si di. Lumhor hini vet di. Kalang. Lumhor hini vet di. Ya, keche bang bang hini nangtodun ruilo te kopulo. Ha bang hini aphan ta latum si pi nang-et pule lake. Kalang. Lake ingkrang krelo. Ingkrang krelo. Lapen eson abang ke serious alam ke kipudam-i, kopi apotsi Sixth Schedule bi-ong lang, bi-onglo pu chini tang lor le, Autonomous State ta lapen pete Sixth Schedule pen pete un-e pu chini tang lor. Ako la rat atum aphan kapamanghuji akam klemver. Kalang. Keklem abang ke neli kamatha ke, ilitum la APHLC atum ba aphrang ke Sixth Schedule Implementation Committee lo. La aphi ke, 24 plus organization lo, non ke Sixth Schedule lo. Non ke APHLC lo. La APHLC atum Sixth Schedule along than varet ke election kehaiji aphan chok pusi alanglitum kamatha. Lasi la Sixth Schedule alam kethan pen loksi election kehai-iji apot latum paperem nangji ante laso Sixth Schedule ke suli le lake thang ale ta ave pu than thu varet nangji pu la ya. Laso. Anke non ke than varetpo, rong aso aphan than varetpo, election ta baru haidetpo, di, Congress haidetpo, bisar alam, ba BJP haidetpo. Seta, lason ka kethan, kapachobei alam thanbom masi haithudet seta hala rat aso abang ke lubinpo ke ante. Kalang lo. Chinine binpo ke di. Kalang. La jo lasi, lason election kehaiji aphan lok ke rat aso aphan kapilu akam keklem nangne. Oh, neli kachini ke. Ako nelitum ke kecheng ko ke nonsi Sixth Schedule alam than varet pen amat, monit atum, ilitum APHLC alam chini varet di. Ilitum ke la Sixth Schedule alam kethan pen lok le itum APHLC chepangtang nang ho dei pu le matha ta kali abinong ke. Kalang. Ha aphrang pen thanbom. Aphrang pen ta thanbomlo. Neli laso Sixth Schedule alam kethan ke ha, ningkan 2000 aningkan pen lo ha Kokrajhar neli DC kedo ahut. Neli batta hini Dongka ta nangthanlo ha Tika, Hamren ta batta hini seminar dodamlo lapen dak, Dokmoka hala Nihang Rongphar. English School hadak ta neli thanlo, lapen dak Diphu ta batai ni dopiklo along along. Aha, Phuloni bethe an ta ha rong a school a bethe an ta than damlo lake. Lasi lake than ke election ke kachepehaiji aphan chot pu ke kali lake. Kalang. Athema mo election le haithudet seta nang la Sixth Schedule alam aron pensi kam ta klem nangleji ke ante. Kalang lo. Rat aso ta laso chini ansi hala alanglitum ta Sixth Schedule pangtang tite itum adet ke virpo pu chini ansi vote ta pi thekji ke ante. Kalang. Lathu ke non aphi ke lalo. Seta nelitum ke la election kehaiji aphan apot monit atum aphan pachini nangji election kehai apot pule a main akethenei alam kali. Kali. Monit atum pachini nangji pu abang si akethenei alam abang. Kalang. Ako non ta ilitum ke ningje damdedet titi he non ta. Angdeng pehini angdengso throksi ateng pen ke ilitum state, ilitum Karbi Anglong Autonomous Election Commission cheseng nangji hedi. Lapen a-law ta cheseng nangji. La-anchot ta kalilang. Hala angdeng pikre throksi along e puthulang. Hala dak kiputhu abang ke MLA a-election along lapen MP a-election along anta itum council atum aning hangra governor aphan pura order pipilote keche aso ke MLA lapen MP a-election along ta vote papipidun long nangne pusi ladak angdengpi kre throksi along ketok. Ilitum ke tu pe, hini pen throksi alam si ningje chotbomlang he. Chotbomlang. Ilitum than-o-e lang ketok et tok etlo ladak. Laso kitap along ketok et tok et le laso alam. Dak ke porhilote chinipo. Sixth Schedule alam. Kalang lo. Sixth Schedule alam ningje varet pusi pubomlo he. Kalang, kalang. Abinong abang ke ilitum adet ke kachari nangji ke Sixth Schedule pensi chari nangji. Oi. Kalang. Lake non ilitum kaningje pu alam kalilo. Kalilo. A constitution si nangthanlo ti lake. Kalang lo. Nelitum si kaningje pu alam kalilo. A constitution si kaningjelo lake. Laso alam abang kroikre pulotangte India adet nangthan kajuyan velong parke. Anti constitution, anti, atovar si velong parke. Anti Indian lo ti. Jongsi constitution kroikre pulote anti Indian lo lake. Kalang lo. Abinong ke hala council kachari atum. Non bisar alam akehai Tuliram Ronghang si japonlo. Non ke BJP si council charibomlo. Abinong ke BJP atum si jo padap Sixth Schedule alam kachethan nangji atum lo. Kethan nangji atum lo. Athema kachari ke laso a Sixth Schedule pensi kachari. Kalang. Sixth Schedule aphan jongsi lapu-an aning kedokde pulotangte lake a council chipri dak nangpo aphan si lake kejongdam lo leng parke. Sixth Schedule jongsi la-an non jede bisar alam lo. Non CEM keman punon, EM keman punon, MAC keman ta Sixth Schedule ajakong masi manchot mati. Kalang lo. Konatsi Sixth Schedule do ma daksi CEM, EM ta manun choibo. Kalang lo. General state son son, Assam son son. Ba Sixth Schedule alongri kali la Nagaland son son ke EM, CEM pu ave pu. Kalang. Ada along ke. Ave lo. Ante Sixth Schedule alongsi bi-ong lang, Sixth Schedule along aning dokde pulotangte EM athurthe ta chok ne. Kalang. MAC athurthe ta chok mati. Lapen ako la the-olo pule itum ta kepu kali he. Sixth Schedule ke thepik hangjanglo pule itum ta kepu kali. Kali, kali. Lasi hemprek nangji. Ante, oh, hemprek nangji pu ke la si kipu-ibomlo ke. Muthe la Sixth Schedule along kedo an ajakong ta chepave thu jun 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 lote lake autonomous state lapen separate state le longthu lok seta autonomous state abang ke baru Sixth Schedule dokokji. Seta separate state longthu lok seta Sixth Schedule avete te ikerai aron amatsi avedetji. Ave, ave, lasi Arunachal sor ke non Sixth Schedule kechehanglo ma. Kalang lo. Oh, separate state longlok ta. Neli alo asap support chen junji. Lamo pen kipubom lale Sixth Schedule ke non ke bi-onglo, non ke lapen abang ke keron kebak pachetang un-elo, chari dordelo pusi ningje mati. Lasi ladak non ison alam kaningje abang ke dak ke non het jong alam. Karbi Anglong along Primary Educational Department pen dak crore throksi nerkep atangka panonglo. Lo kacharli osomar aphan. Anke ladak a supply along a contract kelong abang ke Marwari amonit Komol Jain. Lake alangli methang ahem nelitum damsut si karjudamlo lake. Crore phli sose a contract alangli si longlo. Kuti phli sose. Oh, kuti phli sose atangka alangli longlo. Lasi crore phli atangka ongdung a Karbi atum aphan pangrum pen bang pharo isi hini amonit aphan pangrum pen a contract pachoklem te dak bang pharo isi hini a Karbi ke rengpo ke. Anke non ke crore phli atangka inut a Komol Jain aphan pidiya te chetangte bompo lake. Lake chetangtelo. Chetangtelo lasi lahelo jo. Lake pi pulo laso kechetangte ke ante abinong ke Sixth Schedule kedo apotsi keron kachetangte kali. Sixth Schedule kekroikre apotsi keron kachetangtelo. Kalang lo. Athema Sixth Schedule along ke komane Marwari aphan le dak contract pinon pule pu kali. Pinangne pusi. Pinangne pusi kipu. Anke lasi akehai Roton Ingti nangli ningje, nangningje ik tha. Lake Sixth Schedule kekroi apotsi keron kachetangte ma, ma kekroikre apotsi keron kachetangte ma, laso alam boi abang pi tha, rat aphan than paklar tha laso alam abang ke. Ne pu ingtung abang ke. Kalang. Alam abang ke di, non kehai Roton Ingti ba Congress atum si pu rep pu nangnanglo he. Seta alam abang chethan nangkoklo, ahok alam apotsi itum paklang nangkoklo. Laso aphrang tame akaprek BJP pen chenglok AICC atum anta, AICC punon, BJP punon, Congress punon, alamthe isi beti APHLC aphan nangke te. Di, hala kehai APHLC along secretary lo, general secretary. Kheroni along tame. Di, Sixth Schedule jongsi la-an kethe pote bang America asor si hangpo le hala ta la mati kaningje. Kalang lo. La alam ban, alam ban lo he. Kalang lo. BJP anta lapu mati. Je, Sixth Schedule kedotanglo, lasi hang rat pusi non ta along along West Karbi Anglong bithe hala town committee, ward commissioner ne pine ke, non ta asonsi ningje bom mati. Alam pangnek choi pangnek choi he. Sixth Schedule ma kangnek choi sa kitab me kai doji jaji pu. La anta ningje hailo mati. To kaitha he lake Supreme Court pensi lake, lake nangdeng chegi lake. Ako le keron ke lake mo pen Angtong kipu ason lo ahok alam lo. Lathu ke keron ke chetangtelo lake dordelo. Athema la ilitum labangso kitab along ta toklo lapen ke ningje ta ningje-olo. 2013 aningkan. Dei. Bang 1400 body. 1400 amastor appoint lo. Karbi atum ke 6000 ba 10000 ta doji arokom mastor akam kacholongdunde, sakori akam kacholongdunde. Anke keron kopusi kachetangtedetpo. Kopusi kachetang kraipo. Athema bang 400 amastor angbong pen 80 si Karbi atum aphan pichot. 60. Hala 80. Bang, ha, 80. 80. 80 ba. 80. 80 si pichot. Anke hala bang 320 ke bang keche atum aphan pidet. Lake keron le kachetangte kali, abinong keron redet pu abang, bang aphan pithurong pu abang le lake. Kalang. Anke lake alanglitum Congress ahut le lake. Kalang. 2013 ke Congress ahut si pinchong akam lo lake. Pinchong lo, lasi chethak nangpo. Nangchethak nangji. Lahai na. Chetang lake, chetangtelo lake. Nang longpen isi ta ne longpen thihek pu amat thanthupet lote lake, thibompo lake theklorlo. Lam kethan kapaklar pulma puji hoile tu kapajoi ko-an ma aphan si kabor-ilo. Oi. Lasi rat atum abang ta kamunthi abang parsikpik nangpo non apor abang ya. Kalang, kalang. Kalang. Lasi, lalo Sixth Schedule ajakong ko-an the ma bi ma, labangso alam aputhak, lapen itum APHLC asongja pu atum ke lam klar chikelo, lasi nanglitum la rat atum le labangso aputhak munthi iknon. Ba kadokave alam aputhak. Kalang. Akaprek political party do bang thanbom seta ladak ahok alam kolo ma nanglitum le munthi iknon. Kalang. Non kaprek apoint nelitum damthu nang, chethan pon nangji lo ho. Je kedamtang arni pen North East angkang along kahuri sai alam. Ni la Bongo Sena atum Bongo Bhumi kaselamji pu alam. Dak Karbi Anglong arlo ilitum asongja atum lapen ilitum along kacherok tok kave pusi ingsamri nang. Ilitum APHLC atum si pu, AC Angtong chibi anchot pu nang lo he. Ta Meghalaya, Nagaland or Mizoram along abang ke bang ekdom state government si thurpak thurpak lo. Dei, lasi kesung labang chechinilo, non Mizoram anta non anta ingkir kling nang mati ha. Meghalaya ta bang student organization a president masi kidnap ajat pulo yo. Nagaland ta ason athasi bang chingmai bomlo, state government atum masi. Ta ilitum along abang theklongle laso alam athak. Lasi penang an adim ke success lo, successful, they became successful. La Bongo Bhumi Islami aphan ke. Lamsi na Assam along ta penang an parts ke Barak Valley ason nep latum si captured lo mati. Kerai det lo. Plain latum ta ala Brahmaputra Valley latum ta penang an ke latum captured lo. Political power ta captured lo. Dei lasi latum Bongo Bhumi kaselamji aphan ke latum ke penang an klem bomlo. Laso angbong pen itum la Sixth Schedule ahavar dak Karbi Anglong arlo ta nangpephuji aphan ke latum bor-ilo. Klem na klemlo, chun na chunlo. Lasi labangso aputhak nanglitum la rat aphan paklang ma la thandak si me la kopi pisi latum kechun ma. Sixth Schedule pephuk. Labangso alam aputhak. Sixth Schedule kapephuk, kechun, alanglitum kechun ke mo pen lalo. Master ta, master ba sakori anta bang aphan ke pipe pin nangji, amat bang aphan ke pipe ongthum na. Chetangte. Dei, chetangte pu thupo. Abu ya. Kalang, kalang. Pen ke, longle apatta ta bang aphan kepi nangne, amat non ke bang aphan kepi pe-ong thum muchot, no pu jo. Karbi atum ke ha ningkan suri suri hi pen, aphu arni pen, patta kelongtang, alanglitum aram pu. Karbi aron ateng pen aram kachelongtang, ahavar kachelongtang, lata non ke regularize nangji, non modern ateng pen, non pini penap arni, la sikhi, democratic a-rule, aron ateng pen, alanglitum aphan ketok pen ram hok. Ketok aram hok pidet nangji apotlo. Patta. Ram hok mane patta. La pidet nangji apotlo. Non ke kiputhu ke nangtum ke patta avedet ke puthu rong. Yo. Lata hala bang aphrang pen keche atum la Karbi a-CEM, EM atum aphan, MLA minister atum aphan, MP atum aphan piludunlo. Amat alanglitum ke hala kiludunsi kroidundetlo bang kapilu alamsi. Amat non ke nangtum aram saisi lo ke, pu ke pu alar ke, nangtum apatta avedet ke, pudun thurong, lapu ya. Laso patta kave aputhak nangli, longle aputhak nangli paklang. La longle aputhak lo ke non ke di. Lasi ilitum manghumeme lo he jo, manghumeme pu abang ke, ilitum amonit kamatha, koloso ahut kopisi kaningje nang ma halaso kamatha thekthe kachinine ajok non abang ke, hala athon piru thekthedet, ilitum kachesong abang. Lasi neli pudai pu abang lapu lo. Karbi atum, mo heta sar ta pulo, apatta ke kelongtanglo. Kalang. Apatta kelong abang ke ha ilitum aphusar arni pen rong kekim atum, kalang, rong asar atum, la, longle kethak tangthailo. Tangthai. Halaso ahut abang ke pilo, rong asar pen kejongtanglo pulo tangte, bisar alam Timung hem alongle, Timung hem aram lo pulo tangte, komatne adon kaprek amonit ke dak ke ludamde. Ludamde. Cherai damde. Athema rong asar pen dak kejongtanglo. Lahelo patta lo pusi itum ke pulo mati. Amat non abang ke laso aphuthak abang ke council kachari atum abang ke pilo ma puthu abang ke rong arat aphan abang ke nangtum longle patta ave pusi puko. Neli pudai pu abang ke non abang ke sita hala Habe Pinpo, non bisar alam hala, itum Nijang Karbi Anglong along abang ke la longri krehini sar Habe amei atum. Alanglitum ta aning thi nangpo le. Thi nangpo, kalang lo. Karbi atum longle patta kelongtang atum aphan ke kosonsi non council along EM atum longle patta ave pu kene, sonti kaningje hailo pu aning thi nangpo le. Sita hala abang ke aning thithe. Thithe. Keduk det a-Karbi atum alongle, bang kacherai tang alongle, patta ave pu amen pen longle cherai pidet a-compensation ta pipe pu anta aning thi abang ave. Sita non alam kapathe abang ke kopilo ma la Servan ke. Servan ke amen chokche tangho. J I Kathar pen laso alam kevan abang ke chokche tangho, labang pethe muna. Sita hala Panchayati Raj abang ke nanglutbomlo non. Nanglutbomlo. Arong arong non dak, la number, house numbering plate pu klembomlo. Hala abang ke thang alam ave. Ave. Jo, lasi ilitum kamatha dak chokchelang. Neli kasorsa pu alam kali sita kamatha kachelang nangji adim lo na. Lasi kachesong ining kithi abang ilitum a-Karbi arat aning arlo non aning kithi thedung do neli chinilo. Aning kithi, aning kipung, aning kejangte thedung dolo. Sita halaso aning kithi, aning kipung abang athon ro nangji ante. Ro nangji, kalang. Komatlo kechokche ke ante. Non bisar alam rong arat atum alongle patta dovekvek abang ha, komatne aphusar arni pen havar keklo tang kacherai tang alongle menmen council pen thijok pen compensation pipe pu along abang ke komatlo kechokche ke ante. Kechokche ke council pensi patta pipedetlo ke ante. Council pensi compensation pipedetlo ke ante. Pulo tangte aning kithi nangji komat aphanlo ante. Council aphansi aning thi nangji. Kalang, kalang. Anke non dak Panchayati Raj nanglutchoklo, lapen ilitum Karbi atum ha phusar phisar arni pen nangkanghoi tang aron itum a-administrative a-system, itum kachari aron abang ke dipthip pipchoksi Panchayati Raj nangkelut. Ladak kechokche komatlo ante. Council si kekroilo ke Panchayati Raj ke ante. Council si kekroilo. Lasi APHLC aphansi dak kejong nangji ma, J I Kathar sar aphansi kejong nangji ma, mate council aphansi jong nangpo ante. Athon ro damde. Athon ro. Lasi neli kipu pu abang ke, hala Servan kep ma, Servan sirkep ma, Servan pharo ma. Hala le lam kethe kali ti non ke. Kalang, kalang. Non abang ke Panchayati Raj abang itum kroi ma kroikre ma. Athema Panchayati Raj dak kevanglo pulo tangte ilitum ke Servan pharo ta avelo, Servan suri ta avelo lake. Itum ke lake chipipchok pulo. Chok. Laso alam abang non matha nang la. Itum arat atum. Servan kep, hala, pudam nangkokpo he jo. Dhormo alam pele dam seta hedi. Aservan kep jongsi avedet te Panchayati Raj nangdokoklote haladak ke Sobhapati pusi nangdoji. Lapen ke halatum a-law ateng ke Panchayati Raj nanglutchoklote lake Sixth Schedule ta avethudet lepo. Ilitum autonomous pu abang avedetji. Autonomous Council pu abang avedetji. Haladak Territorial Council ba District Council puchot nangji. Mane Jila Parishad puchot nangji. Swayatto Jila Parishad pu, Swayatto Hahit Jila Parishad pu, Swayatto Hahit pu ahobdo abang ke alamthe abang pavedetji. Autonomous pu laso word alamthe abang pavedetji. Kopiloma, Jila Parishad, mane District Council puchot nangji lake. Panchayat jongsi nanglutchoklote. Haladak ke CEM ta avelo, EM ta avelo, la a-office ta non ason ra thetan ke cheplang avelo, dak ke council meeting ingni ra aboi ke chepipo abang ta avelo. Halaso ke ili jongsi je le power nangji pu ta power anta lake damlap pu labang ke. To lake more power ani dalo ke. Okay, more power kalilo lake. Less power. Lasi non ilitum mo, Angtong non het si pu-etlo, ahoklo. Labang ke servan kep pu ma, sirkep pu ma kepuji, krethrok pu ma puji, ingkoi pu ma puji, ba ke pharo pu ma kepuji, lale alam kethe kali. Non alam kethe ke, jongsi nang la Autonomous Council chibijilang, Sixth Schedule ateng pen itum jakong emethang pu chipujilang, ingtunglang pulo tangte la panchayat a-law kevanbom abang ke khangdun chek nangji non. Kalang, kalang. Khangdun cheklote matro khangchek anat le kedorji kali. Constitution along do, laso alar ke Constitution along Article 342 along. 342 kali. 243. 243 along. 243 M along ketok do. M. 243 M along ketok do. Sixth Schedule arlo ke panchayat do un-e pulo mati di. Tar mane panchayat le dolote Sixth Schedule abang avelo. Avelo. Yo lapu ya cheplang ke. Kalang. Ante lahelo non kipu nam nangji ke. Na nelitum APHLC pen le laso servan kep pu kapinchong ta kali. Kali. Nelitum ta chinine aphrang ke. Karbi Recho aphan lapen Habe Pinpo atum aphan karjudamsi nangkethansi ahok alamlo lake pu nangkethansi netum ta la kaprosar chot ana. Kalang. Kithitanglo, non ako piring thu ana. Ya, pen la Sixth Schedule pen itum emethang ajakong kedobomji aphan, lapen mo state le longlok seta emethang ajakong kedobomji aphan, lapen panchayat nangdora keche atum nangpilutdun tur longledetji aphan, keche atum nangpachehemphu-et longledetji aphansi dei. Keche atum nangpachehemphu longledetji aphan dei. Lahelo ke important adim abang lo. Kalang. Nangkelutdun tur chot kali. Bang nangchepahemphu-detji. Kalang, kalang. La tong nangtum ning kehang ma, kalite la servan kep, sirkep, ingkoi pu tong chebohongji ma. Bohong isi. La non abang ke. Kolo abang ma itum paphrang nai. Netum si APHLC pen pupe. Servan kep vek nangji pu netum pupe. Nangtum jongsi krethrok pu ne sirkep ponte sarbang kep pu aya tu pulo. Ha binon jongsi aphrang pen kevangbom. Kopima. Kopima kedo. Hala, la non pinchong voivoi le meta kali lata. Kali, kali. Athema panchayat, Mahatma Gandhi panchayat nangji pu kepu varet. Ka constitution ketok ahut, Mahatma Gandhi pulo panchayat dovek nangji pu pu. Kopi pusi alangli pu. Panchayat ke lake non ningkan 2000 ta sose aphrang pensi lake do. Ha Chandragupta Maurya ahut pen. Non itum history kaporhi ahut, kaporhi atum. Hala Chandragupta Maurya pu lang tha. Haladak ke Sabha Samiti Panchayat pu hadak ketok do. Ningkan 2000 sose lo la. Keban thektik lo. Keban thektik lo. Halaso apotsi amethang angthek lo lake. Keche atum amethang angthek lo pusi, amethang angthek kedo nangji pusi bang hala nangji pu. Pen rat atum anta halasi aning kedok lake netum rat atum anta netum ahormu lo lake pu. Aning kedoksi hala kepedo. Lasi non itum ta pini penap, pinchong voivoi le kechokji kali lake. Kalang. Aphrang pen dobom abang la. Kopimo do nangpo. Aphurkimo do nangji. Non netum aphan nangkethan ke Servan kep ke Langhan Sarkiri si keklem pu bodi. Langhan Sarkiri pen alangli atoi ani atum si la ke kapinchong pusi pu. Ahirdingpik alam lo lake, ningkan suri hini lone pilone aphrang si alam lo lake. Lasi non ta alam kethe ke lahelo, non pinchong bom do ajat atum pulo rong amei pule. Rong amei pu ke gaon mel pule. Lake tokoi voi, non tokoi voi lake legal term kali lake. Kali, kali. Non legal term, English pen pulote de legal term. Tar mane aron alamthe kali labang ke. Rong amei pu abang ke lake aron alamthe kali lake. Aron alamthe ke Servan kep ba Servan sirkep ba Sarbang kep lahei abang ke lake aron alamtheji lake. Lasi aron alamthe pensi itum ensi itum bi nangji. Pupe te panchayat nanglut chokpo lake. Panchayat nanglut lote lake Sixth Schedule ke avelo. Sixth Schedule avelo te emethang kachari pu abong abostu ke avelo anke. Avelo. Ye, lahelo alam ke emethang, theke. Emethang theke kachepavirlo. Kachepavirlo lake. Di dak lam kethan pakardunji dothulang he. Ajahak atum abang puthulo, Servan kep ke ban thu-onglo pusi pu mati. Hala bang panchayat ke ningkan suri hini sose. Sose. Halaso apot abang ke bang angthun kachibi. Halaso aphurkimo apot kapareng verji aphansi abang ke ningkan suri hini aphi ta panchayat abang ke pilo formalize. Aron kapinchong thusi kapareng. Anke itum abang ke halaso aban hal kecheng pen phurkimo kedo halaso itum kachari aron apot abang kapareng thuji pu along abang ke Karbi atum ke kematha parding thusi ban thu-ongpo pa. Ban thu. Lapu ta nangningje dunthu. Kalang. Lasi lapen ako kethan thuji abang kapaklar thuji alam dothulang. Thihek pen. Lasi non kamatha kachelang nangji pu adim abang lahai. Lasi non abang ke hala APHLC aphan alam kevan, lam nangkarbo abang ke longri ke hini sar habe amei atum lo mati ja. Si Servan kep kechokche pulo mati. Amatsi non alam keleji abang ke ilitum angbong si purong lo pulo tangte Servan kep, Servan sirkep, Servan pharo, Servan pharo hini, Servan suri pu an ma. Lapu chebhong bom, chebhong bom ma pu abang ke panchayati raj abang nanglut chok. Mo ke Servan suri ta bi un-elo itum abang. Bi un-elo. Jo lasi, laso ilitum angbong, laso a-Servan ko-an ma kedoji abang, ilitum angbong chipupe aphrang abang ke panchayati raj abang khangdet tha. La khangthip tha, laso aphi le van kep ma, van sirkep ma, van pharo ma alam abang ilitum abang chingvai thu na. Jo laso abang neli than paklar ingtung. Oh, ako lata non itum Karbi atum aphan chot ta kali lata. Chayok pu keche atum abostu lo, ningkan suri hini ta soselo. Pon chayok. Pon pu ke five pu. Five. Pho pu aphan. Bang pho honorable members, mane van pho a committee pu amei pu. Kangni ta thengpi arum rong angbong. Si kangni ni muk kopulo ma ho, gram mukho pulo pumpi ne do mati di, non chete ne det lo, ningje dunde ajir ding ulo pojo. Halai hui helo halatu. Pho lo, anke non ke, pho kali, throk, krethrok, non ke do. Kangni thu abang ke. Seta abang chibong he. Chibong he. La pho pen throk, krethrok vidya poto laphan bisar nangji pura pupe abang ke. Pupe. Karbi atum abang ke neliphan nana bisar thuji pu. Non abang. Neli kapinchong ta kali. Kali, kali. Kopulo lake. Non abang ke la Servan kep pareng thu nang. La customary law pareng thu nang, Sixth Schedule pangtang nangji pu pusi. Non abang ke na la APHLC amei phu aphan abang ke mei kethapji. Kalang. Kabisari. Lake rat atum le ingsai non, la rat atum le lang non lake. Ai. Mei non. Kol chok hala. Komat ma ke chokche komat ma. Bisar alam lo he. To Servan kep pu abang ke non abang ke ilitum ke rat aphan kethan kimum kapachini anvet lang. Laso angdeng anvet lang. Lasi non hala panchayati raj abang ke nangbibomlo. Nangbibomlo. Ante halatum abang ke ingsai mang sai sen. Nameplate bi-et lo ke lo. Oh, halatum bang abang karbon lo. Ani ke thidek the. Oh, rong rat atum aphan abang ke phlikep throkkep kirung lo non. Kirung lo. Panchayati ano a number plate abang ke kesak lo lo. Halatum aphan ke ingsai mang sai sen te. Oi. Ante hala a number plate kang kesak dam ta hedi, sika thomkep ra pho ketok ke sika thomkep ra pho pinangji. Kalite sika phlikep pinangji puthulang. Lapen la keronji aphan lok kuti phli pusi ka khoros non council atum. Lapen kuti phli pilo, lapen kaperon dam ke neli Rongkhang kedam, Non nini thom aphrang ke ne ko Rongkhang kedam kachini dam ke, kedam ta Bengali atum pusi pu. Bengali atum, la tar mane hala kuti phli ta Bengali atum si ako cholepo. Anke itum ke dorde cheron dorde pu thubok. Di, hala ta lelo ke ante. Yo, lahelo ke ponchar Alo ke kono. Yo, yo, lake bang, lake kethan kemum pu le klembomlo. Klembomlo. Non rong asar atum la ingtondun, khangdunji ma khangdunde. Habe pinpo atum la khangdunji ma khangdunde. Lahelo non kacharju nangji abang ke. Alanglitum khangdun nangji, abinong ke. Kalang. Isi alam ke lalo hedi, non la Servan kep pu, ilitum APHLC pen la pareng thu nangji pu, lapen Sixth Schedule pangthang nangji pu, pusi hala ajahak atum abang ke, ala nangliphan, nanglimen edong si nangliphan mei nangthabi pu alam lo mati. Te labangso alam aputhak, la Karbi Recho pen chenglok, rong asar atum pen chenglok, labangso alam aputhak chedondun nangte. La charju nangkok punon. Charju nangkok. Charju nangkok. Mate la inut banghini pachabongbong si social media along kaningje. Oi. Politically to kaningje thap ma latum. Lake serious alam lake. Oh, ako hala kaningje atum ta kamatha ke lapu aro ko. Laso Servan kep pu ke netum election kehai-iji apot puji kamatha. Lasi ilitum abirudhe keklem le he, kaningje le he. Seta netum election hai nang pule, chepehai nang pule Servan kep ta ke ulai kali. Kali. Muthe hala, panchayat nangkelutlo, panchayat le nanglutlo te itum autonomous council ke avedetpo, avedetpo. Lake khangdunji aphansi itum ke Servan kep pu. Laso apot ke neli non, APHLC nanglutdun chok le klem ta kali. JACAS keklem ahut. Neli ha Delhi netum ne talks ahut. Shambhu Singh Joint Secretary aphan nelitum pulo. Lapen a director, Home Director, Ajoy Kanojia, alanglitum aphan netum lam ta chedanlo. Haladak ne pulo. Non ta alanglitum Khorsing Teron lapen Bijoy Teron atum aphan ta arju tame. Lapen anu kaprek atum dolang, Stalin mane ne atum aphan ta dolang arju tame. Neli pulo netum ke, netum amethang Servan kep si kenangji, panchayat netum nangne pu netum pulo. Netum Sixth Schedule si kenangji panchayat nangne. Netum pulo. Anke alam ke te nangtum panchayat, nangtum methang panchayat avedet ke pujo netum aphan nangkepu. Nangkepu bang. Nangkepu ke. Amatsi ne pulo na do, netum amen ke Servan kep ke pujo neli pudun. Hakdun. Amat halatum ke Servan kep, lake kopilo pulo. Servan kep nangtum apot ke neli pudun lapu helo. Nangtum ke panchayat, bangpho a member a committee, bangpho vet nangtum ke. Nangtum ke democratic kali pu neli pudun. Netum Karbi atum amei abangsi democratic muchotlo. Netum ke bangkep do ke pu neli pudun. Amat halabangso ahut Ajoy Kanojia director abang nangpudunlo kalang pu. By whatever name called, nangtum lake bi tame pu nangpudun ko. Lasi aphi ke neli ta langlo, lake Article 243, yes. 243D along ketok do, by whatever name called pu. Nangtum amen alik tame pu. Seta nangtum amethang a-panchayat le chibinon. Panchayat pu pu nangne pu. Seta non ke council atum ke panchayat pusi pu varet. Anke non ta rong asar pu ta pupe, gaonbura pusi pu varet. Non ladak gaonbura pusi tokdetlo, kalang. GB pule dak ketok. Kalang, kalang, GB pu. GB. Lapen dak gaon panchayat pusi ketok ke jo. Permanent house numbering plate. Anke laso kacheplang-iji ke pilo. Jongsi, komatne jongsi laso numbering plate chipidundelo te, poisa nangphan la, government apoisa nangkele nanglongle pusi pupo. Nang halaso a-grant, laso hemso ta longle, nang paikhana aso ta longle pusi nangpupo. Lapu jo. Kalang lo. Nangtum panchayat pu chipuvek nangji pupo. Lapu jo. Anke lasi non le lardunde te hedi, na ilitum ke, ilitum a-autonomy, ilitum amethang kacheja ajakong ke avedet kangjangpo. Kalang lo. Lasi isi abang ke lahelo hedi, bang central, pamu nangli pusong lasi central government atum, nanglitum talks damnon. Halatum ta Sixth Schedule along ke chini. Chini, kroidetlo ke. Chini, nangtum ta kroi. Dei, lake Indian Constitution lake. Kalang te. Tangte ladak kedo atum abang kopi pusi kachini. Oi, det ma. Kopisi kachini lahelo, nangtum te det ma. Kopisi dak atum kaparlin atum na. Oi. Bang ningke nangkroidun, bang ningke chini. Dak atum kopi pusi kroi atum te det. Kopi pusi Constitution karkan ke, oi, karkan kangtung. Oi. La question charju nangkok kono. Oi. Lalo. Lasi mo chethan ponbom nang, labangso aputhak ke dolo, lapen ke lalo, isi Bongo Sena atum isi success ke lata isi lo. Kalang lo. Lahai panchayat nangpaludun ta. Oh, kalang lo. Lahai. Non ke ron nam ta Bongali sai se puli ke, Bongo Sena atum si ron nam non. Apor dolo pasen la last, isi a-point dolang ho, ilitum la, the Assam Act di, the Assam Scheduled Caste and Scheduled Tribes, the Reservation of Vacancies in Service and Posts Act 1978. Laso ateng pulo tangte kopi apotsi dak kelong aso atum aphan Reservation Act pedokoklo. Mate Sixth Schedule arlo reservation aron pedovek ma, laso aputhak nangliphansi neli Lake kopi apotsi laso alam important piklo. Concession and reservation for ST and SC lake a-law lo, lahelo a-law. Aron lo, aron. Aron lo la. Aron lo la. La chiri dam hur tame kachini kangtung atum anke. Lapen dak ako aron dothulang arlo yo la yo. Lapen ako dothulang ladak a-rule abang. A-rule abang la. A-rule abang. La a-rule ateng ke aphrang lake aban lo de anta la ho. Kado ilar et elang, non kelar thu ke pahinu muchot si kelar. Ladak ateng ke aphrang ke, aphrang me ke me muchot non ke hinu olo. Lata ilitum a-MLA atum dodun klip apotlo. Ilitum a-MLA atum dodun klip, ilitum MP atum dodun klip. Jasemet ke MLA atum dodun klip. Lapen ladak ilitum a-CEM, EM atum dodun klip, council pen. La amatsi, laso aron ke dak kipu the following rule, dak ketok lason helo, this act may be called the Assam Scheduled Caste and Scheduled Tribes Reservation of Vacancies and Services and Posts Act 1978. It shall extend to the whole of Assam, pu dia. Kalang, kalang. It shall extend to the whole of Assam. Reservation, dei. Laso reservation a-act ateng ke inglong aso atum aphan pharo angbong pen inglong aso atum kelongdunji phovetji. Phovetji. Pho ta kali phli lo ne pil ne. Acha phovetji kelongdunji. Sixth Schedule abang pulo, pharo angbong pen pharo ta inglong aso si long nangji pulo. Long nangji, kalang. Ante lake ulta lo bo, kaparlin lo bo ante di lake. Kalang. Kaparlin lo ante, ilitum a-MLA lapen council atum ipudun nangji halabangso ahut, it shall extend to the whole of Assam except Sixth Schedule area pusi pu nangji apotlo. Kalang. Hala pudundedet ke ingsamdunri ke. Lahelo MLA lapen council MP atum anta kachini atum nangji. Hek muchot atum nangji ti lasi. Amek kejangdun atum kali. Hek muchot atum nangji. Lapen la MLA kecho pu hedi. Ilitum kipupu alangli MLA kecho un ahut pu hedi. Laso akecho abang pedet nangji. MLA keklem un ahut pu chipulong nangji, lapu, chiputhek nangji. Aphrang ateng ke, bang pharo jongsi appoint lote, bang pharo li, bang ingkoi jongsi appoint lote, a-vacancy dolote, number 7 abang ke Hill Tribe atum si longpo. Lata Hill Tribe dak Sixth Schedule area aphan kali. Ha plain district aphan si kipu la. Tribes do-an aphan lo. Tribes do-an aphan. Hadak inglong aso dunpo number 7. Anke non 2012 aningkan ke lar thulelo. Non ke bang ingkoi appoint, bang ingkoi kali, bang phlikep appoint lote pu ano ke puthu. Non ke bang phlikep appoint lote ilitum Karbi inglong aso atum kelongdunji ke number 14. Aphrang ke 7 ke di. 7 person de longdun daprangpo, longdun longlokji. Vacancy ke do-o-edet titi ke mati di. Throksi le dolote isi kelongdunpo. Non ke krephli avete isi ta longdunde. Longdunde. A-vacancy jongsi krephli avedet te isi ta longdunde non ke. Neke, yo. Krekethom an a-post jongsi klanglo pulotangte ke isi ta longdunde. Oi, las kinta non ke anke laso a-law abang ke it shall extend to the whole of Assam pusi pulo. Seta lake chokche lake theklor alam. Athema ke Sixth Schedule area ke lake. Kalang la. Anke Sixth Schedule area do tangdet pisi non ke laso a-law pensi ka-appoint. Lasi hala 2013 aningkan ta bang pharo krephli a-post pen throknerkep an ka inglong aso atum aphan pichot lahelo kacheplang-i. Anke non ke lason verlo, non DC office ke chuhet ta advertise, Hill Tribe atum aphan ke isi ta ave thudet kangjang. Kalang, kalang. DC o, SP office ta son thakthak, sonsi vibomlo. Lason lote education center ta ingduk lam lote non Govt College along ta aningkan vangsi kachesong nang laso jo Govt College ta laso apotlo. University ta lason tha. Kalang. B.Ed College ta lason tha. Seta hedi ako lata dak la Diphu College abang laso law pensi enlo. Seta laso law abangke college a-seat aphan kali lake. Post and reservation, vacancies in services and post pusi pu. Lake post, services and post. Seats, college seat pule pudam kali. Lasi laso law ta counts, Diphu College endetlo seta abinong ke-enji aron asap ta ave. Ave, ave, ave. Seta itum a-law ta chethanthedet ke di. Lama si ilitum chininedet. Keklem ke. Ilitum MLA ta dodun joilo. Dodun joilo. Law ahormu ke chini masi chinine-detlo, direct ningje tang mo. Kachini puson atum thurdunji mati ada. Kalang. Ya, pini arni, che-fight dunji mati. Pini arni anta neli abangke non dak Assam Assembly pule punon. Oh, Delhi a-Parliament pule punon. La aron alam di. Non la Constitution aron alam. Ilitum aphan dak amendment kevan lapen kopine akimi aron kaselam ahut dak itum Karbi Anglong apharman Sixth Schedule apharman kaningjedun. Te Sixth Schedule along abangke kachari aron abangke son nangji, pu nangji, pu kaningjedun abangke neli theklongle lang. Theklong. Lapuson a-debates, lapuson arguments hedi. Lason alam thama abangke theklongle lang. Lasi hala non ke putorang naklo jo seta alam ke ahok ke chethan thela jokje. Non kedamtang monsoon session ahut di. Hadak Parliament along kachingvai ahut abangke ilitum a-MP akehai Horen Sing Bey abangke rong alom radio keron. Haladak aron kaselam along kachingvaidun nangji pu abangke akenangsot pu abangke mathat kamathathe pulo ke ante lake. Kalanglo. Ni kiputor alam kalilo lake. Kalilo. Neli hadak chingvaidun akenangsot ave pu pusi hem doronglo ke ante. Kalanglo. Anke ilitum kachotoidun abangke ilitum apharman anke rai aron abangke kaike ladak pangchodun nangji chingvaidun nangji pu aphansi itum ke kangvai. Jo, mat arpu abang chechinine. Seta ilitum arat atum abang pi pusi aning oi thekthedet. Okay. Radio ron la lalo, lapen ke session ke laso session kedun jokloji aphan ke corona pu ta dolo mati. Corona infected pulo mati. Te corona infected pulo tangte arnisi te mass joining hala, komat mane Surjo Teron atum mass joining arni ke kodo thukok ante. Oh, kalang. Ane hala corona ta kacheplangdun jongjong nangnak le bang puhu lasi ahok ne pilo ni. Lasi lahai alam itum chethanpo ingkre. Do, oh, lasi apor nang-oji. Te pening ve abangke penang an itum chethanpon nangkoklo. Lahai important lasi non kevangjilang tame itum chethanponbom nangjilang. Te ko-an ma kachethan ansi itum chiniji mati. Lasi apor do-ong bong pen sitame, pening ve apor talk show on Sixth Schedule part 179 along, dak itum along kachetongdun itum lamjai sarpo Angtong Engti along iphan dak kerup piparpiklo, lapen dak itum asar lo, itum APHLC maiphu President Sar J I Kathar along iphan dak kerup piparpiklo, pen itum along dak cameraman do dada Longkumar Bey, alangli tame dak apor nangchepidun apot alangphan kerup piparpiklo. Lasi la Sixth Schedule on talk show part 179. La viewers atum an tame nanglitum aphan dak kerup piparpiklo, nanglitum apor nangchepidun thek apot. Lapen nanglitum la pening ve itum kachethan tang a-topics an, nanglitum langtha, munthi pontha, ahok kopima, mate ahok kopi lahai aphuthak nanglitum la lang la ingkrung la, nanglitum ingsir pontha, lang pontha. Lasi talk show on Sixth Schedule and Autonomous State part 179, pening ve apor, la-ansi pejut koklo, dome thakme. Kardom. Kardom.